Meie järgmise loo peategelaseks on 10-võistleja Janek Õiglane, kes sel suvel Londoni MM-il üllatuslikult 4. koha sai. On ootamatu, et sedavõrd suure kaliibriga mees kuni selle suveni vaid pisikese igakuise sissetulekuga hakkama pidi saama. Emotsioonid, mida näete, pärinevad Eesti spordiaasta suurimalt üllatajalt. Mehelt Metsast, kes augusti alguses Londonis toimunud kergejõustiku maailma meistrivõistlustel, saavutas eestlaste parimana ülikõrge 4. Koha. Kuid õiglane ei võlunud mitte ainult sportlike saavutustega, vaid ka Eesti sportlaste puhul harva nähtavate emotsioonidega, mis kütkestasid mitte ainult kogu Eesti spordirahvast, vaid ka kogu Londoni 60 000 pealist publikut. Radar võttis kätte ja otsustas uurida, kes on see 23-aastane mees Metsast, kelle vägitegudele eestlaste kergejõustiku lemmikalal järgnevatel aastatel kaasa elada saab. Vaatame kuuli ka. Rullime emotsioonid uuesti lahti. Kõigepealt jällegi rahvas kaasa. Mis siis juhtus? Mõtlen, nagu ma ei isegi kontrolli ennast, kui ma, nagu, ma tunnen, nagu, et mul tuleb midagi head, siis ma ei kontrolli. Ma lihtsalt nagu, lasen selle välja, mis mul on jälle, nagu emotsionaalselt. Et... Sa ütlesid pärast seda võistust, et sinu jaoks oli see 4. Koht ikkagi no, kulla hinnaga. Kustjuures oli küll, et no, täielik minu jaoks oli see... Täiesti välkselgest ajast, et enne võistust ma võibolla nüüd valetan, olin 26, 27, 28 isiklikuga, see on noh, ega siis ei saagi ole oota, et ma olen nüüd tulen 4. Et... Õiglase tulemus on seda märkimisväärsem, et Eestis kuulus ta vähim tasustatud sportlaste sekka. Eestis räägitakse hästi palju rahast, sportlaste puhul eriti. Ja kuidas raha on ikkagi enamasti põhjuseks, miks tulemusi ei tule? Sina tegelikult ei läinud ju MM-ile mingi kõige suurema ettevalmistustoetusega. Mis see summa oli, millega sa pidid hakkama saama? Mul oli täpselt 250 eurot, oli EOK poolt. Kergest liidu kaudu olin utilitas järjekasvu tiimus 150 eurot oli ka see kuus. Ehk et enne Londoni MM-i oli Janeku igakuine sissetulek 400 eurot. Kuule, 400 eurot kuus? Kui palju näiteks üks teivas maksab? No, laias lastus ikka 780 eurot. 780 eurot maksab üks teivas ja selle peab siis sportlane ise endale soetama. Enamasti on nagu vaja kuskilt raha leida, et ise ei jõua tegelikult osta, et peab nii-öelda toeta leida. Aga jah, peab ise soetama. Kui see MM-ile nüüd läksid ja 4. Koha said, mitu teivast sul oli? Kaks. Kaks teivast? Kaks teivast. Palju näiteks, ma ei tea, maailma meistril oli teibaid? Tal oli 12 teivast, teivast on kaasas. Et 12, temal oli maailma meister oli 12 teibaga ja 4. Mees oli 2 teibaga. Et nii see käib? Nii see käib, jah. Ega, no, aga ma sain hakkama selles suhtes, et kui sa tead, et nagu sa suudad selle nii-öelda 2 teibaga asja aetud, nii-öelda, siis on ju kõik nagu korras. Nüüd peangi tänama, tegelikult mul on vanemad, kes nagu väga hästi toetavad mind, et teavad, kui raske tegelikult on sport nagu tippspordis just olla ja tippu jõuda, et tänu nendele ma arvan tegelikult, ma olengi jõudnud sinna, kus ma praegu olen. Sul on võimalus olnud koju soetada selline huvitav asi. Mis see on? Infirm on saunas. Nii-öelda sportlasele kõige sõbralikum saun, et noh, nii-öelda taastumiseks väga hea. Et... Ja see on jällegi tulnud perelt? Puhtalt perelt, jah. Täitsa perelt, jah.
Videomaterjalid, mida näete, on filminud Janeku isa ja vend. Üldse on pere eesotsas isaga hämmastava järjekindlusega Janeki võistlusi juba väikses saadik filminud. Janeki pere aga ongi tema senise karjääri suurim fänn. Tema keskmaajooksjatest isa Jaan ja vend Jan ning 7 võistlusega tegelenud ema Terje on põhjuseks, miks jalgpalliga sporditeed alustanud Janek end peagi kergejõustiku radadelt leidis. Ja alates sellest pole olnud võistlust, kus noorimale pere liikmele kaasa elamas pole oldud. Täitsa lõpp, kus üldse jõud võeti siis. Näiteks siin videos demonstreerib 9-aastane Janek TV10 olümpiastardi finaalvõistlusel tohutud tahtejõudu. Kommenteerib isa Jaan. Võimas. Võimas. Väga hästi. Väga hästi. Oh. See oli jooksu moodi juba. Ja siin, samal võistlusel aasta hiljem, demonstreerib isa Jaan oma kommenteerimisoskust. Ei keskendu üldse pelgele. No väga hea. Üles rohkem. Kui toolimata sellest, et Janek kergejõustiku staadionitel kõiki alasid tegi, mis võimalik, ei olnud ta soov saada 10 võistlejaks. Selleks ei veennud teda ka tollase eeskuju suur võit. Mäletad sa Erki Noole olümpiavõitu? Mäletan ikka. Mul paps ostis uue teleka nii-öelda ja siis nägime kõik 2 päeva seal telekast, et kuidas tuli olümpiavõiteks. Et see... Mängid Erki Noole olümpiavõitu kogu uues telekast? Täpselt, täpselt. See oli väga äge hetk. Suurepärane! Muidugi, kui ma olin noor, siis vaatasin alt üles talle kogu aeg, et ei olnud mingi nagu... Ei olnud nagu küsimuski, et ta oli väga kõva mees. No, juba tugev oli ka, et selline kulturisti kuju. See 2-0-3 ja nii Erki Nool hüppas sellest üle. Kuid mida arvab Erki Nool Janek õiglasest? Selleks palusime legendil tulla jälgima Janeki treeninguid tema kodustaadionil Audentese spordikeskuses. Mitme teibaga käis võistlustel Erki Nool? Ma teen sinu poole seda ka, ma arvan, et ei osa, mina teen endale, et vahet ei ole, kui nagu sa paned selle madalama, see ei anna sul midagi, sest kõrgus on alati olemas. Selles, et sul ei ole nagu mõtet nagu energiat raisata vaata. Ma arvan, sul oli ka selle 5 meetri peale kogu kõrgus olemas, et sul oli nagu lihtsalt see ongi see, et nagu sa... Ma võtad isegi sellise ideid kaasa, et võimalik oleks hüpata madal. Vähe hüpata. Erki on loomulikult Janeki saavutustega Londonis kursis. Ma jälisin televiisori vahendis. Televiisori vahendis? Jah. Janek suutis nagu seda positiivsust energiat ära kasutada, see oligi näitas, et see tõi head emotsiooni eks? Ja tõi ka resultaadi. Tšau! Tšau, tšau! Üksus teaks see multifilmi, aga... Tema teekond jätkus 9 aastat tagasi Audentese spordiklubis praeguse treeneri Sven Andreso käe all. Jooks oli õudne, jalg oli päris hea. Silmad särasid oli näha, et on mingisugus spordipisik sees on. Seda, et jooks oli õudne, tõestab ka 11-aastase Janeki esitus TV10 olümpiastardi finaalvõistlusel Rakveres. Kommenteerijaks loomulikult taas isa. Janek jookseb siin 6. rajal. No mis astumine see välja astumine see oli? No. Eestlane jooksu võitja on Oliver Viibur, Haastelu gümnaasiumi mees. Sa 10-võistlejaks said, on nagu selline lugu, et sa sisuliselt otsustasid minna, kas oli see Eesti meistrivõistlustele või? Ja siis sa tegid 10-võistleja nii-öelda trenni, tegid ainult 2 nädalat ja mõtlesid, et lähed proovid. Aasta lõpus ma mõtlesin, et et Eesti meistrivõistlust tulemas, et võiks tegelikult täitsa proovida, et miks mitte. Ise tulid siis, selle mõtte peale? Jah, ise tulin selle mõtte peale ja siis ütlesin treeneriga nagu mõtlesime, et olin tol hetkel Pangla laagris, mis on Tallinn lähedal. Ja siis tegime 2 nädalat, et see on mõned alad läbi ja läksime peale. Ja. Proovimine lõppes aga šokk tulemusega. Olin nagu Eesti meistriks ja tegin üle 7000, mis oli nagu minu jaoks täiesti müstika. Peale seda ma pole põhimõtteliselt mitte midagi, mingit muud ala isegi mõelnudki.
ja Janek Õiglane, kümne võistleja, kes ei hoia emotsioone vakal, oli sündinud. Publikult ma saan nii palju nagu jõuda juurde, et mul on nii palju sellised võistlust olnud, kus nagu... Ilma publikult? Ja ilma publikult ja mul ei tule nagu jah, sellist otsest sellist head sellist feelingut või tunnet ei tulegi, et nüüd panen nagu hea puraka või... Tegelikult päris olis ma nagu ei ole nagu nii emotsionaalne inimene, ma olen täitsa selline rahulik Eesti mees. Aga mulle just võistul meeldib esiteks ennast välja elada, teiseks mulle meeldib midagi rahval pakkuda. Pärast kümnevõistleja karjääri lõppu tervisespordi ja jõusaaliga end vormisoide Erki Nool pole kuuli enam aastaid tõuganud. Kui täna proovib ta, kumb siiski peale jääb, kas kümnevõistluse eelmine või praegune generatsioon. Erki tõestab, et kuul võib väikse harjutamise pealt lennata oma parimate päevade kaugusele. 13 meetrit tuleb juba kolmanda katsega. No tuli. Ja tuli. Kuid Õiglane jääb täna napilt peale. Et sarnaselt Noolele olümpiavõitjaks saada, selleks on Janekile pärast Londonis toimunud tingimused loodud. MM-i neljas koht toob talle senise 400 euro asemel 1600 eurosest stipendiumi ning korralikud laagritoetused.